Dihamu ama nami ina nami, dohot haang ginamit nak pinaribot, nang rap hitan wayang di bekas jori tu hatta, songoni nang ama nami ina nami nabadohoti parminggonon marhite live streaming. Shalom marihita saluhutna. Tapuk kama parminggota, tapauduk marohata, jala martangiang nahohom mahita sangobas diinganat tabi. Amin. Marede mahita sia buku de nomor 20 sia ayat sada sahat rodi ayat dulu. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Luluhon maau ali debata, jala parbadahon badakku dopak bangso na sodaulat roha, say palua maau siyan bawa siulahon sipa oto-oto dohot hajek kelon. Ay hodo debata harorwan ni haguguokku. Tongos mahati uranmu dohot hati goranmu. Akka na manuguaw. Pataruaw tuduluk ni habadionmu. Dohot tu ingananmu. Haleluya. Martangiang mahita. Ali ama nami para sirohan na sumurung, debatani hatuaw nami.
Huingot hami do di aka arion panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami jala parbadiai, mamikiri sude nati naonnai. Patadahom matuhami dosa nami, asa diar sakon rohanami, asa hupa pomihami hisap-hisap doho sakap-sakap di rohanami, jala asa hupa saut hami, lomoni rohani na manubus hami, asa martua hami marhitisiani, rodi saliling nililing na. Say patupa may di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Marede mahita. Tangi ho kamu mapatit ni debata, ima sian buku Yohanes bidu saplopat ayat 20 sada songonon maridok. Manangise na maniop akapatiki jala diradoti, ido na holong roha diau, alai di haholong idamang ido na holong roha diau, aupe holong do rohaku di ibana, jala papatarokku ma au tu ibana. Ido sahat na atong martangyang mahita tu adupan ni debata mangido gogo laho mangulahon na hobartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobartu patik mi. Amen. Marede mahita.
Tapauduk marohat tadi adopan ni debata, tatopoti madosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan sitop panasana adong, paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahulahami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite siya tubuh-tubuh ni rohanami naroay, nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami. Alay na trasolsol bagi rohami nuaing alani. Asi maroham dihami ali di bata nami. Perdenggan basa jala para si roha doho ala ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say sama dosa nami sa luhut na. Jala suruh matod di parbadia tu roha nami be. Asa tarbahen hami manguliho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan na sora suda. Na pinarbagabagam dia kena porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga ni debata, taringot tu hasesan ni dosata. Aidang adong ibar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradop pun hasangapon ni debata. Alay akan nagabi pitor, binahen ni basa-basa marhite siyan asin ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahin habang sa parasian. Marhite-hite haporseaun di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredde mahita. Turpuk epistel di minggut tasadarion, imana di enetian pesalmen, bidu 126, mamuka maisian sada sahat roy ay panapaunopon, tajahama margati pasoring.
ede hananakok. Dinamulak tinogihon ni Jehovah akan terbuang sian Sion, doson halak namarnipi dohita. Godang matongon na binahen ni Jehovah tuhita, jadi marhilas ni roha mahita. Akan na mariluyu laho manabur, marulupulup dosugot laho manggotil. Ido sahatna, martua dona tumangihon hata ni debata, jala naupiopsa. Amin. Marid damahita. Tidak kon mahapor siautai, songona hina tidak kon idong atas hapor siau di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo nasuhatu dosan, natu mapalangit dohot tahan, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siatot di parbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata, natu mau na bernit, di panguhuman ni silatus, namati tarpajal do ibana dihau pinar silang, natua tubanua toru dung ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo nasohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tutanoon, manguhumi halat na mangulu dohot namate, au porsea diton di parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hato panihalak Kristen akan nabadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu dosogot daging halak nong mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Maredema inahana.
Tapi kema tikting di huriata. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu tanggal 6 April 2025. Na perjulu, goar doho topik minggu. Goar ni minggu sadarion ima minggu judika. Topik minggu nunga sesa aka dosami. Na paduahon ruas databa. Mulai sadarion Minggu 6 April 2025 nunga di jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, ima keluarga Eko Saputra Gultom, inangi Okarut Boru Huta Barat, dohot sada dakdanak Rosian HKBP Resort Pasar Melintang, Distrik 20 Sia Deli Serdang, alamat Cawang 3 RT Onom RW Pitu Sektor Gang 45. Napatuluhon kunjungan pastoral sadarion Minggu tanggal 6 April 2025 di permingguon jam 10 sada namanguluhon perminggota ima amang pendeta Bernard Manik MTH, Kepala Departemen Marturia HKBP, natongon ro mangibati huria HKBP Sutoyo. Napaupaton, ucapan syukur bulanan. Sadarion Minggu tanggal 6 April 2025, disude ibadah papungu ucapan syukur bulanan do hita tujolo nilanggatan marhite amplop. Lasma rohata pasahaton. Napalimahon padidion nabadia. Sadarion Minggu tanggal 6 April 2025 di ibadah jam 8.30 nunga di patupa huriata padidion nabadia tu 5 hala yanakon ni huriata. Ima Litang Romora Cassandra Manurung, Anugrah Giovanni Gultom, Gadiel Hosea Lubatobing, Matias Hasiholan Manurung, Mikaela Hasianna Hutahayan. Naponopon, Parguru Malua Khusus. Sadarion Minggu tanggal 6 April 2025 di ibadah jam 10.05 WIB patupaon ni huriata do maka tidakon haporseaon tu Parguru Malua Khusus HKBP Sutoyo. Napapituhon pertanggiangan sektor. Di hari Kamis tanggal 10 April 2025 patupaon ni huriata do pertanggiangan di sektor Kapung Baru. Nama jabui pertanggiangan ini keluarga calon situa J. Pakpahan Boru Silain. Alamat Jalan Perjuangan RT 10 Tolu RW 5 masuk pukul 10 sia 30 WIB. Di sektor Kampung Makassar. Nama jabui pertanggiangan ini ima keluarga Nyonya Situa Dr. ABF Siahaan Boru Siregar. Jalan Rumah Sakit Polri RT 4 RW 5 nomor sia Kramat Jati masuk jam 10 sia 30 WIB. Napawaluhon mangibati huria. Di hari Minggu tanggal 10 April 2025 Rodo NHKBP Resort Kebayoran Lama mangibati huriata di ibadah jam 10 sada WIB. Na jinakon ni NHKBP Sutoyo. Nasida na yung mangedehon edde puji-pujian hamuliaon goar ni tuhata. Torop nasida 35 halak. Napasiyahon sumbangan. Di jalo sumbangan sian NN
sektor Mayasari, bunga altar Minggu 6 April 2025, Hamalwateon di pasu-pasu ni Tuhan. Laho pasikopo titingon, boima tajaha di titing cetak, dohot barkot naung disediahon huria. Songonima sahat di titing di mingguta sadarion. Mari dema kasih choir.
Tapasahat mapiliata sada A do sada B. Huhut mared de mahita siya buku de nomor 417 mamuka sian ayat sada dohot selanjutnya. Mared de mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imamanga ramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Manginang hurian itu hatana na holongan na di Jabu na di Gijang dohok na itongatongaon horas madihita saluna tajalo mahatan debata nagai bejamita di minggu tasadarion sian Lukas pitu ayat 40 sada saha tu ayat 50 songonom mahatana. Dua do persingiran ni sadaha laksi pa anak kon hepeng. Utang nina sada 500 rupiah. 50 do dina sadanari. Ala suada garar nasida di basa-basahom itu nasida dua sa. Asa ise nasida tagamon na humolong roha di ibana dia lusi Simon ma para si basa-basaan nagumudangi do anggo di rohaku jadi dia lusi maibana tikos do panibang mi dungi do pakom ma perempuani los ina mamadok si Simon atehe tidak hodo perempuanon rodo autu jabumon dang dilihokwai pamurian ni patu aleng go ibana ilu-ilu ni matana dilibain manonui patu jala dia pusi dohot obukna dang diummahoau alayang go ibana olat ni dung bongot tuson dang dipasohot mangumma patu dang dimiahi holuku alayang go ibana dimiahi do patu dohot miak na hukus dibeni hudok matuho nunga sesa dusana nagudangi ubain gudang holong ni rohana alang gotik do di sesa oti ma holong ni rohana lo sidok matu perempuani nunga sesa akka dusami gabe do akka dongan na sapanganan masa manasida isi doon ay dohot do akka dosa di sesa lasidok mamuse tu parpuani hapor siamido palua hoko mardame maho muli imasahna amanginak kaholongan itu hatta sian las ni rohanami marparsoran rab dohoti tadi baga satu hatta di hari sedarion dung jolo tinadikon 3 bulan duk sidung periode nami gabe pareses di Jakarta on mangulama hai musa di kantor pusat jala sada kebanggaan luar biasa moloboi hata hitarap noeng marparsoran diobason amanginang dua do ragam ni parutang na parjulu ima na berusaha terus menerus sekuat tenaga membayar utang nai alai bui do laso targararsa ale dong do parutang na padua hon ibo to do dong utang na ai dang adong usahana molo tikilau mamicam ibana marsobba marilu-ilu tidik apalai patoru dorohana tikilau mamijam alai balik sa lau paulakon bapar singiri do marsobba mangelehelek marilu-ilu sape sesongon na iba na marutang bulun gudang do parutang songoni noaing mudah-mudahan dang adong sakita songoni mono dong itong-atong atta songoni boto do marutang iba na alai paulo sai boto ba bertobatlah odo no posa iboto adong utang na diakui alai dango lo manggarar buido dang nasodong benon na buido ibayar alai tabayak ko maju gabe persingiri kon mangelehelek marsobba tu ibana na dua ragamido parutang amang dot inang tu horong dia mahita isi pos rohaku hita na isos sudi dang adong tu horong
nasolo manggar rutangna. Gebe tubuh ma istilah adong parjaji kuling. Horoa dakku boto songon dia sejarahna molo halak kuling tersongoni do horoa. Hari Selasa mada eda, dapo hari Selasa hari Kamis mada, dapo hari Kamis hari Senin mada, songoni ma terus ujungna persingiri bosan mabigi jaji-jaji nai. Tubuh mamu sehata parutang busuk. Sapi busuk iba nala soluna sutangna. Dang nasodong bayar bayanon na manggar, naso oro do ibana dan tidak berusaha. Amang do inang nahina holongan di bagasat turpu jami taon di patudus Yesus do utang ni hita sudi do hita parutang di dokon di rom onom ayat 27 ay upa tinuhor ni dosa do hamatian, sebab upah dosa ialah maut. Hutang kita adalah dosa kita. Dosa kita adalah hutang kita. Dan sebenarnya bayarannya adalah maut. Dan itu yang dibayar oleh Tuhan kita Yesus Kristus, yang beberapa minggu ke depan akan kita rayakan sebagai penghapusan hutang. Tusido di patudos Yesus tu nama rutang. Adong dua parutang di turpu jami taon. Alai dumenggat tajaha mamuk kasian ayat negi jangna di ayat 36. Dingga molo tajaha siani dimulai. Parutangon di goparho Yesus adong dua halak parutang na parjulu utang na 500 dinar di hata Indonesia. Tapi dalam bahasa Batak disebutkan 500 rupiah. Mau 500 rupiah mungkin itu sepele bagi kita. Tapi pada waktu itu kalau disebutkan ada hutang 500 dinar, mulunuaing sa dinar ima sa upani sahala karyawan saderi. Saderi mulunuaing mungkin karyawan 150.000 atau 200.000. Jadi kalau sebutkan ada ngutang na 500 dinar, kalau upah satu hari karyawan di Bagasat Tikion 200.000, itu berarti ada utangnya 100 juta. 100 juta. Mulai doko di son 500 rupiah mungkin sepele bagi kita. Dunia dong muse parutang nasa denari 50 dinar. 500 dan 50 dinar, tentu perbandingan yang sangat jomplang sekali. Alai ala sotar garar nasida didok persingirima toema di homai saya anggap lunas inanapuna singiri. Itu adalah menggambarkan antara yang menyadari dosanya dan yang tidak menyadari dosanya. Nama boto dosana dohok na suma boto dosana. Nama boto utangna dohok na suma boto utangna. Pertanyaan Tuhan Yesus berikutnya adalah, isedo lebih berbahagia? Siapakah yang lebih bersuka cita ketika hutang kedua orang ini dihapuskan? Nama hutang 500 dinar dilunaskan, dianggap lunas. Yang berhutang 50 dinar dianggap lunas. Siapa yang paling bersuka cita? Tentu nama hutang 500 dinari. Dan Simon tahu itu. Simon yang dimaksud di sini adalah Simon salah seorang dari orang Farisi, bukan Simon sisian Tuhan Yesus. Amang dot inang nahina holongan. Maldot topik ini minggu tasederion nunga sesa dosami. Dosamu telah diampuni. Maka hutang yang dimaksud di sini adalah dosa-dosa kita. Dosa tak nagudang hidup. Maka menjadi pertanyaan kedua adalah, siapakah di antara kita yang merasa tidak memiliki dosa? Siapakah di antara kita yang tidak merasa dosanya ada? Adok kita nawarani martudu dan adong dosa kuinna. Molo martudu ibana, bahkan dalam hatinya au molen ibana ngatab badusana, sebab dia adalah berbohong. Idokon di pangukapod 20 ayat uelu. Pangukapod 20 ada ayat uelu igu hari siak ragam-ragam ni dosa. Salah satunya
dosa yang membuat kita sahat tua fina rokko ima margabus. Pangukapon 21 ayat walu idok songonon. Alayakan nama dele naso porsea jalakkan ramun rodia kapamunu dohot di permainan dohot akan nasumoba aji-ajian rodi saluhut pargabus. Majalo tohap na di laut nagor api dohot barerang ima hamatean na paduahon. Jadi margabus pe holam margabus akibatnya adalah majalo tohapna di laut nagor api dohot barerang. Jadi dus do holam margabus pamunu si soba aji-ajian dus do pana majalo api barerang. Persoalan kita sekarang yang sering terjadi adalah ngasugu rohat tamabigi camita nama naringote vinarokko. Ulomo rohat tanwang ima mabigi camita na pageo-geo pinggol yang mengenakkan telinga. 2 Timotius 4 ayat 7 naroma tikin akan datang waktunya orang tidak lagi gemar mendengar khotbah pengajaran yang benar itu. Dungi juun nama alapan nama pengajaran sida na pageo-geo pinggolna yang mengenakkan telinga. Khotbah seperti itu yang kita sukai sekarang. Na pageo-geo pinggolna yang mengenakkan telinga. Ketika hukuman dibicarakan kita tidak suka. Mulai hataya pinarokko dang lomoro hatta mabigi. Mulai taringoti uhuman dang lomoro hatta mabigi. Dan kita seperti ingin khotbah itu adalah yang membuat hati kita nyaman, senang dan sebagainya. Dan lupalah kita. Ternyata kita punya hutang yang membuat kita sahatu api naroko. Amang dot inang. Iman api natupani Yesus turpu jametaon. Narodo Tuhan Yesus karena undangan Simon orang Farisi itu rotu jabuni Tuhan Yesus. Adong do hasomalan nasida moloro tamue, apalagi tamue terhormat. Na perjulu di paradi aik diburi pak ni tamue. Jadi kebiasaan mereka adalah membasuh kaki tamu sebagai bentuk penghormatan. Kemudian akan dicium, disalam dan dicium. 2 yang biasanya dicium. Pertama jubahnya ataupun tangannya. Kalau hatan yang disalim. Itu yang biasanya mereka lakukan. Dan yang ketiga mengurapinya dengan minyak. Ima hasomalan martamue. Persoalannya Simon tidak melakukannya. Dan di patu pasi Simon ada pertamueon. Tetapi justru ada seorang perempuan yang tidak diundang, tetapi tiba-tiba menyelinap masuk ke undangan itu. Ahame patu perempuan ini ditonui ma patni Yesus marhite ilu-iluna. Dungi diusap, disapu, dilap dengan rambutnya. Dan kemudian yang ketiga, dia mencium kaki Yesus dan mengurapinya dengan minyak yang sangat mahal. Perempuan itu melakukannya. Petrus tidak melakukannya. Dungi kaborata masih Simon, maaf bukan Petrus, Simon. Kaborata si Simon. Ay buasa uluamu dijonohi perempuan iho. Perempuan itu kita tahu adalah perempuan sundal. Nasitad dabayot dono ini dioloi diumma pakna. Dioloi diurapi pakna, dioloi dilak pakna dohot obukna. Maka Yesus berkata kepada Simon, imanakin mamukasian ayat 40 sada. 2 persingiran ni sada halak si panakon hepeng. Utang nina sada 500 rupiah, 50 do dina sada nari dan seterusnya. Itulah dialog itu. Husukum maho Simon, isedo unlas rohana, yang hutangnya dilunasi 500 dinar atau 50 dinar. Dan Simon menjawab, na gumudangido. Dan ternyata pertimbangan Simon itu sangat tepat. Itu menggambarkan sude rap marutang dohita, rap mardosa dohita. Persoalannya adalah ada orang yang pura-pura tidak tahu bahwa dia adalah tidak berdosa. Nah paduahon adong do nama boto
dosana, utangna, sehingga dia butuh pertolongan untuk menyelamatkan dia dari dosa-dosanya. Amang dok inang nahina holongan 2 minggu ke depan kita akan merayakan kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus. Di gobarhon nakin sudedo hita marutang, utang ta ima dosata, na pasti dosa itu membawa kita kepada maut, sebab upah dosa ialah maut, dan inilah ganjaran hutang kita yang seharusnya membawa kita kepada maut. Alai Roma Tuhata Yesus, dia melunaskan semuanya itu. Jalaido padohan sada padohan ni Yesus sian hau na pinarsilangi. Sada siani idok manunga marujung. Di hata Indonesia idokon sudah selesai. Sasitong naon diadopsi sian istilah perdagangan. Istilah perdagangan idokon sudah selesai, nunga marujung, disebutkan istilah perdagangannya adalah nunga lunas. Sudah lunas. Kata aslinya dokon tetelestai. Tetelestai itu artinya lunas. Tidak ada lagi selisihnya. Tidak ada lagi sisanya. Semua hutang itu dibayar lunas. Ima sada padohan ni Tuhan Yesus sian hau pinarsilang. Dinaidokna tetelestai. Sudah selesai. Nungga marujung. Lunas semua hutang-hutang kita. Alania manginang etong ma bilangi ma bereng ma sedia gudang dosa sitong na utang ta. Sedia gudang dosa sitong na utangmu alani dosai. Dan dari kayu salib itu Yesus berkata, lunas. Hutang kita lunas. Dibotoho manang sebotoho amang. Tahu atau tidak tahu. Atau pura-pura tidak tahu. Dari kayu salibnya Yesus berkata, lunas. Hutang kita lunas semuanya. Maka seperti perempuan sundal itu yang menyadari dosa-dosanya, sukacitanya besar. Karena hutangnya dianggap lunas. Songonido hita. Molo tabereng tu dirita. Menyadari dosa dan kesalahan-kesalahan kita. Bereng ma balgani dosata yang Tuhan lunasi. Yang Tuhan bayar dengan lunas ketika dia menyebutkan sudah selesai. Da sumurung ma lasni rohata ido ine nakin deni dongaku inahanna kan begitu. Puasa suguramu dongaku inahanna. Yang menyebutkan balgani dosata menyelesaikan semua balgani asi asim o Yesus. Maka dalam Roma 5 ayat 20 dok songonon, Roma 5 ayat 20. Ai gudang pedosata gumudang dua sini rohan dewata manalesai utang padosata. Bahasa Indonesia, semakin besar dosa kita, semakin besar pula kasih Allah membayar dosa itu. Molo nasa podiumon dosata, ubal kesya podiumon dosa ni rohan di mata membayar hutang kita. Molo nasa gerejon tayo itong dosata, ubal kesya gerejon dosa ni rohan di mata membayar hutang kita. Maka mereka salah tangkap dengan ungkapan itu. Rom 5 ayat 20. Idok nasida ma di rom onom ayat saya anggosongon itu hape. Toy ma tagasak mamardusa. Asa harubalga sin rohan di wata. Maka itu dijelaskan dalam Roma 6. Daong. Hitak kanong mati di bagasa dosa. Yang hutangnya sudah dilunasi. Jangan lagi hidup bergelimang dosa. Dangbe ulahat tamar dosa. Molong edokon dibayar utang tak. Masa begitu kan? Nah bayar utang niba. Mamijam muse. Dan orang ada seperti itu. Toy mak saya mau utang mina kan? Ah tabudo hape marutak tusan. Nipijam muse kan begitu. Marutang muse tu sih. Dangi bayar di utang na. Masih berani dia berutang. Nah maka dalam ayat ke-50 di Tuhan Yesus nakin lasido mamuse tu perempuan ni
hapor siomido paluhoko mardame mahomuli. Pulanglah dengan selamat. Lapatan ni ngadi selesai sudah utangmu, ngai sesa dosam, mardame mahomuli lapatan na. Jangan ulangi lagi. Unang beda dati. Kalau hutang-hutang kita sudah lunasi, mardame mahomuli. Pulanglah dengan selamat. Pulanglah dengan sejahtera. Jangan berbuat dosa lagi. Alaniak kamanginang imalas ni rohatta sederion. Di nama nomu-nomu ari hamamate do hahion ni Tuhan Yesus. Hari ini hutang-hutang kita dibayar. Nunga sesa dosami. Dosamu telah diampuni. Ini menjadi sebuah sukacita besar. Songon las ni rohani parupuanon. Di boto ibana do pardosa bulun ibana. Di boto ibana do nagodosa ibana tukun hamatean nama ujung ni ngoluna. Tetapi Yesus berkata, dosamu diampuni. Nuaing amang dot inang, marilah mengenal diri kita. Tabereng madirita, unang sotaboto, parutang dohita, yang tidak mungkin kita bayar sendiri. Naso mungkin boy tagarar utang tai, karena hutang kita dosa membawa maut kepada kita. Nah mungkin manggarari holan Tuhatta Yesus. Hanya dia yang mungkin yang bisa membayarnya. Dan hari ini dikatakan nunga sesa akadusami. Hutangmu diampuni. Hutangmu diselesaikan. Hutangmu hari ini dikatakan lunas. Tetelestai. Hutang kita semua lunas. Da sumurung malas ni rohatta kamang do inang. Molo lese utang ta selesai hutang kita. Bukankah sukacita besar melimpahi hidup kita. Da sumurung malas ni rohatta sedarion. Alay do tuhatai ngasesa dosam. Ngalunas utangmu. Hutang yang tidak mungkin kita bayar. Karena sesungguhnya akibatnya kita harus menerima maut. Tapi hari ini Tuhan berkata, hutangmu selesai. Ngasesa ke dosamu nai. Dosamu diampuni. Oleh sebab itu, seperti yang dilakukan oleh perempuan ini, dia bersyukur kepada Tuhan. Maduk mau lihat itu di mata. Mau lihatin rohana ahamai. Dan pola alang rohana mangusehon miyak na argai. Sebagai ungkapan syukurnya karena hutangnya dilunasi. Diusehon miyak na argai tupat ni Tuhan Yesus. Sebagai ungkapan syukurnya. Nuaing dia do mau lihatin rohat tamang dot inang. Alanong di dok tuhatai nga selesai be utangmu. Nga selesai be dosam sudi. Ungkapan syukur apakah yang boleh kita berikan. Yang boleh kita persembahkan dari hidup kita ini. Nah buita pilihon. So mau lihatin rohatta. Tudi mata alangay dok. Selesai be utangmu. Selesai be dosam. Maka perempuan itu menumpahkan minyak yang sangat berharga itu. Di dok tradisi nasida, minyak ini diwarisi secara turun-temurun. Sian akau pungna, sian amungna, sahat tu ibana. Minyak ini diwarisi. Alai dangalang rohana mangusehon minyak na argai. Tu patni Tuhan Yesus. Maka ini menjadi cerminan bagi kita. Betapa dia tidak merasa rugi. Dan diperhaseang minyak na arga yang sudah mereka wariskan turun-temurun sebagai ungkapan syukurnya kepada Tuhan. Napatuluhon Asia sisa bingdo hasesani dosai. Dia adalah gracia, gratis, asini roha, silehon-lehon. Dangadong manangahape upayat tanabui malunaskan hutang-hutang kita. Maka dalam Efesus 2 ayat 8 sampai 9. Molo di jalohamu haluoni itu bukan karena usahamu. Tetapi itu adalah karena kasih karunia. Holan asini roha do. Ido benedo edetai ibe ope holan asini roha si pangasahan ottoni. Hanya kasih karunia. Holan asini roha do. Tidak ada andil kita sedikit pun untuk melunasi hutang kita. Soholan asini roha ni dewata. Alasini roha doi. Dan gebedo honota murahan, gratis. Sileho-leho sabing itu tidak murahan. Tetapi justru sangat mahal.
Karena dibayar bukan dengan harta. Kan itu bukan dengan emas perak dan merhiti dibayar Tuhatta, tetapi dengan darahnya. Marhiti mudarna ido benna sotar tuhor manangise. Asugari marhite sere dibayar, asugari marhite perak dibayar, au marhite emas manang hepeng dibayar Tuhattai utang tai, tentu banyak yang bisa membelinya. Yakin dosa kita piadong donabui manuhori, asugari marhite hepeng, emas, perak dibayar Tuhattai manggarar utang tai. Saya yakin banyak di antara kita yang bisa membelinya. Tetapi Yesus membayarnya bukan dengan itu semua, tetapi dengan darahnya. Isi mabui manggarar mudarni Tuhatta Yesus tidak ada, satu pun tidak ada. Dangadong nabui manggarari, marasing doi tumudarta, marasing doi tumudar ni pinah, nangudar ni pinah kabui do gararon, marhite dekke, marhite namar goar-goar, marhite si panganon. Buidu selesai dengan itu. Tetapi ini darah yang tertumpah di kayu salib, itulah Tuhan curahkan untuk membayar hutang-hutang kita. Maka sekalipun itu adalah gratis, gracia, si lehon-lehon, kasih karunia, itu tidaklah murahan. Tetapi justru menunjukkan bahwa itu sangat-sangat mahal. Daktargar manangise. Mudah itu hatta Yesus. Yang bisa kita lakukan adalah kembalilah dengan damai sejahtera. Mardame-dame muli. Hidup dalam pengampunan. Hidup dalam sukacita. Alania manginang sian mingguta sadarion di pabor hatita mula sian gerejaon dengan sukacita. Didokon mardame maho muli. Pulanglah dengan damai sejahtera. Karena dosamu diampuni, hutangmu dilunaskan. Alai manguluma songonak kanaung pinalua. Hiduplah sebagai orang-orang yang sudah diampuni. Hiduplah sebagai orang yang sudah dimerdekakan dari semua hutang. Unang be mula hulak mardosa. Unang be mula hulak marutang yang membuat kita mendapatkan maut. Tetapi kembali tungulutta siganupari mardame sonang rohatta, mardame sonang dohot akadongata, dan melakukan pekerjaan-pekerjaan kita sebagai orang-orang yang sudah merdeka, sebagai orang-orang yang hutangnya sudah lunas. Hal ini kemulat dohita dalam suasana hati ngalunas beutaku, ngaselesai beutaku, ngasesa dosaku dibayar mudarni Kristus. Maka saya kembali sebagai orang-orang yang sudah merdeka, sebagai orang-orang yang sudah selamat. Las marohatta, marlupulup pita, gudang dudusata, alai di selesai hotu hatta sudi totu gumudang ma las nirohatta, ala di sesa tuhatta sudi dosata. Amin. Martang yang mahita. Maulia tema Tuhan, las itu rohanami majakon hatam. Ainunga digar hosdi utang nami naso targar hamihian di bagasan asinya roham mudar muna argai do diweko manggarar utang nami dada marhite sere manang perak manang hepeng alai hosam dirim dohok mudar mudo tubus ni utang nami apala nom margai dilehoko malbus sami terpuji maha Tuhan. Nunga sesa dosa nami, nunga lese utang nami, marlupulup, marlasi roha mahami noaing. Alani madok maulia hati mahami, di asini rohami, na pasai hosudi dosa dohot utang nami. Marroha maulia hati mahami tuho marhiti ngulu nami, parangi nami, roha nami, pikir dohot pakkateon nami. Gabi kubaran ni maulia hati roha nami may tuho. Songon nang sinesanak kadu sa dohot utang nami, mardami mahami mulak, urupi hami, unang mangulahay hami say mangulahod dosa, nabay kami tuhamatian na sa liling na, ajari hami, asa jora hami, mangulahon na sa dosa, alay mangulo hami, di bagasan dalan
Lomo ni roham. Hupuji hame Tuhan. Ala ni las ni rohan na pinatupam di hame nuaeng. Na mangalay sa sudiak kautang nami. Doho dosa nami. Mula mahami di bagasan las ni roha. Mardami mahami muli. Manguduti ak kulon nami. Patuduhon nami mangulu naong lese utang na. Patuduhon nami mangulu na selasaya ka dosa-dosana. Alani rap dohoto mahami mangula hosa di bagasan lomo ni roham. Terpuji maho Tuhan, marhite Yesus jaloma tangyang nami. Amin.
batama nami na di banua gijang. Odo hararuan ni saluhu silehon-lehon na dinggan. Dohot na saulibasan na mauliutus. Hupasahat tami masinelehomi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabe uap na hukus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasiak kami pilihanon. Pati bulok karaja mo di tonga-tonga ni huriam doho di portivion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalamutan dahami gudang ni silehon-lehomi tuhami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang, sa pinarbadia maguarmu, sa roho maharajaomu, sa saut malomon ni roham di banutongos songon na di banua gijang. Leo matu hamis darokang uluas siapari, si sama dosa nami, songo panisa nami dosa indongan namar dosa tuhami, unak kami tugi hotu pangujunan, palua mahame siap pangago. Pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodako Tuhan de batama bohina tuho, jala si marohana midaho. Didopako Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu, Horas Madita Salukna.